Hello, my correct, correct people. How una dey? It's your girl Faith TV. I don come again with this ogbonge gist. Guys, if this is your first time seeing this channel, please don't forget to give us a thumbs up. Don't forget to subscribe to our YouTube channel, and don't forget to give us a like, guys. We don come again. Our mommy of Lagos, our mommy of Lagos, Bobrisky, is back again, guys. This time around, he or she, abi na she, abi na he, don come again with this ogbonge gist. Guys, Bobrisky don come again with this target. You know, since he came back from prison, since wey this guy called Bobrisky come out from prison, guys, the guy just dey shortalize everybody one after the other, guys. Since wey he come outside for prison, na so so shock he just dey shock everybody. This guy now don go for, I don't know whether na river him go, abi na beach him go, yes, beach, to take a picture. You guys are seeing the video there. I will put the video at the background. Una dey see the video there where him go change himself to a papi water, abi na mami water, wey this guy now go change himself, go dey take picture. Guys, this guy is not joking. Like, the guy is not joking. The guy is giving everybody back to back shocking. Like, una dey see am now. The thing shocktalize me when I went to Facebook and I saw this video trending on Facebook that Bobrisky, mommy of Lagos, took a video where he was taking a selfie, where he was taking a photo shoot wearing a mermaid kind of thing. Guys, abeg, make una comment for comment section, because me, I no really understand this Bobrisky. I no really understand this Bobrisky because him own don too much. Like, him own don too much. How can somebody came out from prison? You came out from prison and the guy no even be as if to even from prison sef. You no even dey shock am say him from prison, all those kind of thing. The guy is just living his life, you know, doing some things. As in, abeg, make una help me comment for comment section because I no really understand this Bobrisky of a thing. The guy just dey shock everybody, like, he just dey, you know, just dey do some certain things wey I no really understand. Which one be this one again wey go dey take photo shoot wearing a mermaid? Like, e get luck say mommy water no dey for that water. How I wish say that mommy water go just come out, carry you for that place where you dey. Guys, una dey see this thing na. Please help me and comment, like and share. If you see this video, comment, tag Bobrisky for this video. See you guys in my next video. Bye bye.